Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра паян хӑнара иккӗн. Икӗ паллӑ ҫын. Акӑ ман ҫумра Владимир Николаевич Алмантай. Вӑл Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, культурологи кандидачӗ. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ун ҫумӗнче Юрий Виналевич Ювеналев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Нумай музейсен проекчӗн авторӗ тесе хӑвармалла-и, Юрий Виналевич? Хӑвармалла пуль. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр телекураҫӑсем валли е пӗрер ыйту паратри иксӗр? Эпӗ ӗнтӗ чи малтан каласшӑн, сувар мӗне пӗлтерет сӑмахӗ, пӑлхар, пулкар мӗне пӗлтерет ҫавна? Пӗр ыйту е Юрий Иванович сирӗн те пӗр ыйту? Пирӗн халӑхӑн халӑха хӑҫан сувар пулкар малтан пулнӑ, хӑҫан чӑваш теме пуҫланӑ? Тепӗр ыйту, пирӗн халӑхӑн ӗлӗкхи хулисем ӑҫта-ӑҫта пулнӑ? Интереслӗ ыйтусем, пирӗн телекуравҫӑсем ку ыйтусен хуравӗсене пӗлеҫҫех тесе шутлатпӑр, анчах кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитме пултарӗ-ши тӗрӗс хуравпа? Ҫав вара парне ҫӗнсе илӗ. Парнисем ҫак сӗтел ҫинчисемех-и? Хам ӗнтӗ ҫак мӗн кӗнекене парнелесшӗн. Ку диссертаци ман. Пӗлтӗр эпӗ хӳтӗлентӗм хамӑр культура пирки суварпа чӑваш пӗр халӑх пулнине пӗлтерсе кандидатски хӳтӗлентӗм. Ҫав кӗнекене парнелесшӗн. Ҫакӑ икӗ кӗнеке парне валли эпӗ илсе килнӗ. Питӗ лайӑх. Юрий Иванович, сирӗн мӗнле парне? Ну, эпӗ тоже вон ак ҫак малтан тухнӑ «Ювелирное искусство Сувара Булгар предков Чувашии» текен кӗнеки, тепри «Военное искусство Сувара Булгар предков Чувашии». Ку кӗнекесем ҫинче пирӗн леш ылтӑн-кӗмӗлпе ӗҫлекен ӗҫлекен ӑстаҫӑсем ҫинчен, тепӗр кӗнеке ҫинче пирӗн халӑхӑн хӗҫ-пӑшал хатӗрӗсем ҫинчен кӑларнӑ пулнӑ. Ҫав таранччен чаплӑ парнесем, хисеплӗ телеграфҫӑсем пирӗнпе ҫыхӑнма васкӑр. Телефон номерӗ яланхиллех экран ҫинче пулӗ 5729 56. Паллах, хуравсӑр пуҫне эпир сиртен ыйтусем те кӗтетпӗр. Уҫӑ эфирта ларнипе усӑ курса эсир пирӗн хӑнасене хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Вот сирӗн кӗнекӗрсен ятӗнчен те курӑнать вӑл. Сӑвар, пӑлхар, чӑваш историйӗ, культури тетӗр эсир яланах ҫак ярӑмласа кӑларнӑ кӗнекесенче. Мӗншӗн пирӗн халӑха кӑтартма, палӑртма виҫӗ ят кирлӗ? Ӑнлантарса пар-ха тӑрӑхасшӑн. Ну, Диссертаци эсир хӳтӗленӗ, Владимир Николаевич, ҫавӑнпа эсир ӗнентермелле каласа кӑтартӑр-ха тӑрӑхасшӑн. Эпӗ кӑна ма каласшӑн ӗнтӗ. Пирӗн тӑван халӑх пире малтан чӑнах та сувар тенӗ. Кайран кӑна вара ӗнтӗ 16-мӗш, ну, халь ӗнтӗ ҫак ыйту пирки каласшӑн ӗнтӗ. Мӗне кайран кӑна этот эпир Пӑлхар ҫӗршывӗнче, Пулкӑр, Пӑлхар тепӗр ӗнтӗ ҫӗршывӗнче пурӑннӑ. Ҫав ҫӗршыва нумай халӑх кӗнӗ. Ӑна пирӗн теме кӑна пултараймастпӑр. Мӗншӗн тесен халь эпир вӗт-ха вырӑс ҫӗршывӗнче пыратпӑр, эпир россияне пулса тӑратпӑр. У вӑхӑтрах пирӗн халӑха хоть мӗнле хушамат, мӗнле халӑх ячӗпе пулсан та пӑлкар тенӗ, пӑлхар тенӗ. Ҫавӑн пекех вот ҫав ҫӗршыва кӗнӗ те эпир ӗнтӗ ҫак хамӑр халӑх ҫӗршыва кӗнӗ сӑмах ятне пӑрахаймастпӑр. Ку халӑх ячӗ мар. Ну, сувар ячӗ унта чӑвашпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа сувар ячӗ халь те пӗтмен теме тени мӗн пӗтмен. Эсир, сӑмахран, ӑсчах пек, тӗпчевҫӗ пек мӗнле тӗслӗхсемпе ӗнентерме пултаратӑр сӑвар тени шӑпах пирӗн халӑхпа ҫыхӑннине? Ну, нумай ӑсчахсем ӗнтӗ, ӑна эпӗ кӑна мар, Ашмарин та, Каховский те, Ковалевский те палӑртса панӑ. Сувар, суваш, чӑваш пӗр халӑх. Тӗрӗк халӑхӗсен ӑр саспалли ҫуккӑ. Вӗсем затацизм тенӗ, сувартан сувас куҫнӑ. Кайран вара чӑваш куҫнӑ. Ҫакӑ кӑна. А эпир мӗншӗн тесен хальхи культурӑна, йӑла-йӗркене ҫӗклес тесен эпир сувар-булгар сӑмахсӑр кӑтартса уҫса параймастпӑр тӑван халӑха. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр ҫакна мӗнпур хамӑр кӗнекесенче, ӗҫсенче сувар-булгар сӑмахсем кӗртсе пымах. Эсир те ҫакӑнпа килӗшетӗр ӗнтӗ, Юрий Ювеналевич? Эп килӗшетӗп ҫавӑнпала. Мӗншӗн тесен сирӗн кӗнекӗрсем те ятӗнченех курӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫакна ӗнентереҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ анчах ун пирки эпӗ анчах мар, ӗлӗкхи улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш ӗмӗрсенчех паллӑ ӑсчахсем, араб ӑсчахӗсем, хамӑр халӑхӑн ӑсчахӗсем тата ытти халӑхсен пӗрмай сувар, сӑвар халӑхӑн ячӗ пур ҫӗрте те. Тата леш Тутарстан территорийӗнче тупнӑ леш палӑксем ҫинче пирӗн халӑхсем сувар тени тоже ҫырӑнса юлнӑ. Ҫавӑнпала ҫав япаласем, ҫав ҫырнисем хальхи пирӗн чӑваш чӗлхипеле пӗр пек. А сувар тени вӑл ял ячӗсем те питӗ нумай пирӗн. Сувар. Унтан Чура, Чуракасси, Чура вӑл эп малтан шутланӑ вӑл Чура араб тарҫӑ тенине. А тӗрӗссипе илсен вӑл грек чӗлхинчи транскрипципеле сувар тенине пӗлтерет. Тӗлӗнмелле. Тӗлӗнмелле. А чура чула текеннисем Кавказ вӗннинче тоже ҫавӑн пекех пур нумай ҫавӑн пек ятлӑ япаласем. Вара тутарсен хӑйсене ӑҫта шырамалла? Вӗсем те ҫав Атӑлҫи Пӑлхарта пурӑннӑ-ҫке-ха. Тутарсем вӗсем пирӗн ҫине монголсем тапӑнсассӑн леш тутар ҫар малта пынӑ малти ретсенче тутар ҫар ҫапӑҫаканнисем. А кайран вара леш Ылтӑн Урта пӗте пуҫланӑ чухне монголсем хӑйсен ҫӗршывне таврӑннӑ та, а тутарсем вӗсем кыпчак тутарсем ӗнтӗ. Вӗсем ниҫта кайман, юлнӑ пирӗн мӗн ҫинче ҫак Атӑл патӗнче. Тата ҫапӑҫакансем, тутарсем вӗсем пӗтӗмпех пулнӑ, ну, арҫынсем, а ниҫта кайса кӗрейман, пирӗн леш хӗрарӑмсене качча илсе ҫак Хусан тутарӗсем пулса кайнӑ. Вӗсем кунта килнӗ ҫак монгол ҫарӗсемпе. А мӗн ӗлӗкренпе кунта пурӑннӑ финно-угрсем, Именков халӑхӗсем и пирӗн сӑвар-пӑлхарсем. Вот Хусан тутарӗсем вӗсем 15-мӗш, 16-мӗш, малтан 14-мӗшӗнче пӑртак, кайран пулнӑ халӑхсем. Пирӗн халӑх ҫак сувар-булгарсене вӗсем хӑш енчен тӑван, вот ҫак 15-мӗш, 16-мӗш ӗмӗрсенчен пуҫласа анчах. Анчах тӑван халӑхӑн историйӗпе пӗтӗмӗшле иртнӗлӗхпе кӑсӑкланакансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кун пирки те тӗрлӗ сӗмленӳ пур, тӗрлӗ верси пур, ҫапла вӗт? Тӗрӗс, тӗрлӗ-тӗрлӗ тем калаҫаканни те пур унта. Ҫакӑнта пирӗн ҫумра пӗр-пӗр тутар ӑсчахӗ ларас пулсассӑн вӑл йӑлтах аркатса тӑкиччи сирӗн ӑнлава курма е килӗшнӗ те пулӗччӗ ӑҫтан та пулсан. Мӗншӗн тесен Владимир Николаевич эсир тӗпченӗ май ҫак ыйтӑва тарӑна кайса тӗпченӗ май пӗлетӗрех ӗнтӗ ун пирки. Ну, кӑна тутар ӑсчахӗсем аркатаймӗҫ. Мӗншӗн тесен палӑксем пур. Ара буквипе пирӗн чӗлхе палӑксем. 274 палӑкран тӑватӑ палӑк кӑна тӗрӗк чӗлхипе куҫать. 42 палӑк араб чӗлхипе, ыттисем пурте пирӗн чӗлхепе. Ку кӑтартса парать, ҫав вӑхӑтра 13 14-мӗш ӗмӗрте йӑлт пирӗн халӑх пулнӑ, тутар халӑх пулман. Кайран кайран кӑна кӗрсе каяҫҫӗ. Ӑна мӗн тутар ученӑйсем те, Фейфан та ун пирки ҫырса кӑлартнӑ, питӗ паллӑ ученӑй Мухаметшин Рамиль Габдрахимович килсе ун пирки ҫырса палӑртса кӑтартнӑ кӗнекисем те тухнӑ. Ҫавӑнпа халь эпир мӗнле калас ӗнтӗ, Булгар Пӑлхар ҫӗршывӗ те пӗр, пӗр. Пирӗн халӑхӑн кӑна мар, унта Хусан тутарӗсем те кӗнӗ. 13, 14-мӗш, 15-мӗш ӗмӗрсенче пирӗн халӑх ислам йышӗнсе тутара тухса кайнӑ. Юнпа ӑсем пирӗн халӑхах. Ҫавӑнпа ӑна пайлама кирлӗ те мар. Ҫак Пӑлхар ҫӗршывӗ пире пӗрлештерекен ҫӗршыв кӑна пулса тӑрать. Апла пулсассӑн эпир юнашар пурӑнакан тутар халӑхӗпе пӗр халӑхах, пирӗн ним пайламалли те ҫук, ҫапла-и? Пирӗн пӗр истори, пӗр ҫӗр пулнӑ, пирӗн пӗр юн, апла пулсассӑн. Ну, пайлама кирлӗ мар, ку пӗрлештерекен. Ҫав ҫӗршывра финно-угор халӑхсем текенӗ, тутарсем, Юлинаш каларӗ, вӗсем килсе пирӗн халӑхпа пӗрлешсе кайса, пирӗн халӑх йӑла-йӗрки улшӑннипе исламизмпе тутара тухса кайса. Ҫулсем юпленнӗ. Ҫынсем юпленнӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Калаҫӑва татсах итлер-ха вӗсене, юрать-и? Ыр кун пултӑр, итлетпӗр сире. Алло. Алло, ырӑ кун. Итлетӗр-ма? Итлетпӗр сире. Питӗ тимлӗ. Ку Ҫӗнӗ Шупашкарта Тимофеев. Марина Федоровна, ырӑ кун. Ҫак сувар сӑмах ӗнтӗ вӑл, ман шутпа, чӑваш сӑмахран вӑтаннинчен пуҫланать мар-ши вӑл? Чӑваш чӑваш сӑмахран вӑтаннине, чӑваш чӗлхине юратманнине пӗлтерет мар-и вӑл? Сирӗн кӗнекесем те вырӑс чӗлхипе, ҫавӑнпа ӗнтӗ кирлӗ мар калаҫу, кирлӗ мар ӗҫ тӑватӑр пек тӑнӑ. Юрать, тавтапуҫ, ӑнлантӑмӑр. Ӑнлантӑмӑр. Хӑнасем мӗнле хуравлаҫҫӗ ҫак ыйту ҫине? Сирӗн кӗнекӗрсем те, тет, тӑван чӗлхепе тухман, темшӗн вырӑсла тухнӑ, тет. Тата вӑл, тет, чӑваш сӑмахран пистерме-и, тет, ыттисене ҫак енне сулӑнни, тет. Чӑвашла, чӑваш чӗлхипе кӑларсассӑн пирӗн кӗнекесене вулама пултараҫҫӗ республикӑра чӑвашла пӗлекен халӑх. Ну, миллион. А вырӑс чӗлхипе кӑларсассӑн 150 миллион пӗрремӗшӗ. А сувар тенӗ япала вӑл эпир шутласа кӑларман вӑл япалана. Ӑна питӗ вӑйлӑ ӑсчахсем, чикӗ леш енче пурӑнакан тӗнче шайӗнчи ӑсчахсем, вӗсем те пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ сувар-булгар пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑна леш виҫӗ-тӑватӑ ҫул тӗпчекен ҫынсем мар, вӗсем вуншар, ҫирӗмшер ҫул вӑл ыйтупала мӗнле калас, тӑрӑшаҫҫӗ пӗлме. Ҫавӑнпа эпӗ шутлатӑп, пирӗн чӑваш чӗлхипеле пичетленӗ япала вӑл пӗлтермест пирӗн халӑха эпир ну хӗстернӗ пек, ҫавӑнпа вырӑс чӗлхипе унта-кунта тенӗ пек эпир ӑна халӑха ҫӗкле ҫав япалана пирӗн халӑх мӗн ӗлӗкрен пулнипе 200-300 ҫул каялла пулнине мар, тахҫан ӗлӗкех ӗлӗкхи халӑх, сумлӑ халӑх пулнӑ тесе мӗн Ӑнланмалла, эппин, вӑл сирӗн ӗҫӗрсем, ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗрсем, вӗсем никама та арпаштарасшӑн мар, вӗсем пӗрлештересшӗн. Вӗсем пирӗн тымара татса ярасшӑн мар. Эпир мӗнле культурӑллӑ, мӗнле халӑх, мӗнле ятпа ҫӳренӗ халӑх пулнине тепӗр хут ас илтересшӗн. Кӑтартса парасшӑн ҫакӑ кӑна ӗнтӗ. Пирӗн ҫак кӗнекесен хӑтлавӗ пулнӑччӗ. Ҫавӑн пирки сюжет пур. Телекуравҫӑсене кӑтартса илес кӑмӑлӑм пур халь ҫак самантра. Курар-и пӗрле? Курар. Кирек камшӑн та вӑл мӗнле йӑхран тухни, унӑн мӑн аслашшӗсем мӗнле ӗмӗр ӗмӗрлени интереслӗ. Ҫак кӑсӑкланӑвах пач урӑх ӗҫпе пурӑнакан Юрий Ювеналевпа Владимир Алмантая тӑван халӑх иртнӗлӗхне тӗпчеме хистенӗ. Алмантай ҫак монографие ҫырса тӗп хулара ӑслӑлӑх диссертацийӗ хӳтӗличчен ӑсчахсемпе наука экспедицийӗсене ҫӳренӗ, историксен пирӗн тымарсемпе ҫыхӑннӑ нумай тӗпчевне пур енлӗн тишкернӗ. Суварпа чӑваш пӗр халӑх. Мӗншӗн тесен сувар, суваш, чӑваш ҫавна пайлама ҫук. Тата булгар пирки каласшӑн ӗнтӗ. Булгар тоже ҫӗршыв ячӗ, халӑх ячӗ мар. Булгар ҫӗршывне нумай халӑх кӗнӗ. Ҫавӑнпа эпир пирӗн кӑна теме пултараймастпӑр. Булгар ҫӗршывне кӗнӗ хальхи пӑсӑрмансем те, Хусан тутарӗсем те кӗнӗ, ирҫӗсем те кӗнӗ, ҫармӑссем те кӗнӗ. Ҫавӑнпа эпир тӗрӗс каласан, Булгар тоже пирӗнех, пирӗн халӑх унта пурӑннӑ. Монографие истори ӑслӑхӗсен докторӗ Виталий Иванов тивӗҫлӗ хак парать. Вӑл ячӗпе анчах кӑмӑллах мар. Вулакан ытларах пултӑр тесен кӗнеке ячӗ тӳрех ӑнланмалла пулсан аван тет. Енчен те ӑна пирӗн диссертаци совечӗ хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра вӑл хӳтӗленнӗ йышӑннӑ-тӑк, ҫирӗплетнӗ-тӗк, вӑл ҫӳлти шайра ҫырнӑ кӗнеке. Вот. Унӑн ҫак кӗнекен мӗнле калама шайӗ наука шайӗнче ҫырнӑ кӗнеке вӑл. Ун пек темле леш любительсем пек интересленсе кӑна ҫырнӑ кӗнеке мар, вӑл наука шайӗнче ҫырнӑ кӗнеке. Ҫавӑнпа та ӑна культурологи кандидачӗ степенне панӑ та. Тӗрлӗ йӑхӑн тӑван ҫӗрне хӳтӗлес е пысӑкрах талкӑш ҫӗнсе илес тӗллевпе ӗмӗрех вӑрҫа тухма тивнӗ. Юрий Ювенальев пухса кӑларнӑ ҫак кӗнекере пӗрремӗш хут анлӑ, хӑш-пӗрисем вара хальччен пирӗн ӑсчахсемшӗн те вӑрттӑнлӑхра пытанса пурӑннӑ ҫар хатӗрӗсен тӗслӗхӗсем. Ҫакна несӗлӗмӗрсен пуян еткерне ҫӗр айӗнчен кӑларса килес ӑрусене тавӑрса пани теме те пулать. Нумай пулмасть анчах эпир ҫак япаласене кӑтартма пуҫларӑмӑр. Вот малтан эпир музейсем тунӑ, халь ӗнтӗ эпир пуҫларӑмӑр ҫак кӗнекесене. Кӗнекесем ҫинче эпир текстне сахалтарах ҫырасшӑн, а леш ӳкерчӗкӗсене чӑн-чӑн хамӑрӑн халӑхӑн артефактсене кӑтартсассӑн вулаканни пирӗн сӑмахсене ӗненет. Юрий Ювенальевӑн тепӗр кӗнеки авалхи чӑвашсен, сӑвар-пӑлхарсен ювелир ӳнерӗпе ҫыхӑннӑ. Ку ӑсталӑх пирӗн халӑхра авалтан мӗнле аталанса пыни ҫинчен те эпир сахал пӗлеттӗмӗр-ха. Тӗпчеве пурне те ӑнланмалла чӗлхепе кун ҫути кӑтартнӑ. Кунта Юрий Ювенальевич пуҫтарнӑ питӗ-питӗ тӗрлӗ вӑхӑтри питӗ-питӗ вӑйлӑ ӑстасен ӗҫӗсене. Ҫав ӑстасен ячӗсем те, шывӗсем те пӗр пӗлместпӗр ӗнтӗ. Анчах та Юрий Ювенальевич вӗсен ӗҫӗсене пирӗн пата ҫитерме пултарайрӗ ҫак кӗнекере. Паллах, пахи ӗнтӗ вӑл авалхи ювелирсем тата хальхи ювелирсем. Мӗнле вӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑва вӑл палӑртса кӗртсе хӑварчӗ. Ҫакӑ, эп шутлап, чи пахи ҫак кӗнекен. Кӗнекере кӑтартнӑ хальхи капӑрлӑхсене ӳкерчӗксенче кӑна мар, тытса та пӑхма пулать. Ятарласа уҫнӑ куравра ҫамрӑк ӑстасен тата Владислав Николаев Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗн, икӗ хут Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗн автор ӗҫӗсем. Вӗсене кӗмӗлтен, паха чулсенчен ӑсталанӑ. Юрий Винальевич, сирӗн тата ку сӗтел ҫинче выртакан тин кӑна сюжетра пахаланӑ икӗ кӗнекесӗр пуҫне виҫҫӗмӗш ак аллӑрта тин кӑна пиҫсе тухрӗ пулас Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательствинче. Ҫапла-и? Ҫапла. Ӑна куракансем пирӗн алла тытса пӑхманах-ха. Халь тепӗр эрнесенче анчах вӑл леш суту-илӳ лавккисене тухать пулмалла-ха. Юрий Витальевич, мӗнле вӑранчӗ-ха сирӗн ку кустлану? Эпир сире питӗ ӑста ӳнерҫӗ художник пек пӗлеттӗмӗрччӗ. Тата ӗнтӗ эсир чылай республикӑра та, республика тулашӗнче те музейсем илемлетсе ҫӳрерӗр те, ҫавӑнтан кӑсӑклану вӑранчӗ-и-ха ҫак историпе интересленесси мӗнрен пуҫланчӗ? Ҫавӑнтан ӗнтӗ тата эп мӗн пӗчӗкренпех леш пирӗн ҫурт ялта уй хӗрринче ларнӑ пулнӑ. Унта леш салтака ӑсатнӑ чух, туй чухне укҫасем пӑрахнӑ. Ҫавӑн чухнех пуҫтарма пуҫланӑ ӗлӗкхи укҫасем, япаласем. А ку музейсем тунӑ май эпир тӗлӗнеттӗмӗрччӗ, Юрий Матросовпа ӗҫлеттӗмӗрччӗ ун чух. Пирӗн халӑхӑн мӗнле пуян япаласем, мӗнле тӑпӑл-тӑпӑл кил-ҫуртсем, мӗнле тӗлӗнсе каймалла тумтирсем. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ ҫак хамӑр халӑхӑн хамӑр япаласене тӗпчесси, хамӑр халӑх ӗлӗкхи пулнине юратасси. Эп питӗ ӑнланатӑп ҫак пурлӑха, халӑхӑн пуянлӑхне тӗпчеме ҫав таранччен кӑткӑс йывӑр. Мӗншӗн тесен ак пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ историрен 17-мӗш ӗмӗрте тӗрлӗ халӑх пӑлхавӗсене пула чӑваш халӑхӗ пӑлханнине кура пирӗн патра, ну, кӳршӗллӗ халӑхсен те ҫапла вӗт удмуртсен, унта ҫармӑссен чарнӑ ӗнтӗ тимӗрпе, кӗмӗлпе ӗҫлемешкӗн. Анчах ҫав. Чарнӑ вӑхӑтра татӑлса юлнӑ пулсассӑн та, ӑстасем ҫухалнӑ пулсассӑн та, вӑл халӑхра ниепле те манӑҫман. Мӗнле йывӑрлӑхсем тухрӗҫ ҫак тупрана пуҫтарнӑ чухне? Сӑнӳкерчӗкӗсене ӑҫтан тупрӑр? Мӗн калас, пирӗн халӑха ҫак япаласем тума чарӑннӑ пулсассӑн та ялсенче ытти ҫӳремен леш чаракан ҫынсем ҫӳремен ҫӗртре халӑх ӗҫленӗ вӗсем. Ун чухне леш хальхи пек асфальтсем пулман, вӑрмансем йышлӑрах пулнӑ. Пирӗн халӑх тухьясене, хушпусене тата питӗ чаплӑ хӗр, хӗрарӑм тумтирӗсене тума, капӑрлатма кӗмӗлсенчен тем тӗрлӗ мӗнсем, япаласем туса хатӗрленӗ. И ҫавӑнпа ахальтен мар пирӗн халӑха мӗн ӗлӗкренпех кӗмӗл вӑлхар и кайран та тата кӗмӗл йӑтса ҫӳрекен халӑх тенӗ. Кашни хӗрачан, хӗрарӑмӑн кашни ҫемьере темиҫе килограмм ылтӑн кӗмӗл пулнӑ. А япаласене мӗнле тупнӑ? Эпир Алмантайпа Хусана кайса ҫӳренӗ, унтан Булгар, Биляр, унти леш ӑсчахсемпе ылтӑн-кӗмӗл пуҫтаракан ҫынсемпеле музейсем тӑрӑх ҫанта пире питӗ вот тутар ӑсчахӗсемех хаваспах ҫак хӑйсен мӗннисемпеле материалӗсемпе музейсенче хатӗрленекенсемпе пирӗнпе панӑ вӗсем ӳкерме. Апла вӗсем тутар ӑсчахӗсем хӑйсем те апла хирӗҫ мар, эпир пӗр йӑхран, пӗр тымартан тухнӑ халӑхсем текен шухӑша. Кунта мӗнле япала? Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Сталин вот вӑрҫӑ чухне 44-мӗш ҫулта вӑл каланӑ тутарсем, пулкарсем, тутарсем анчах. И ҫавӑнтах леш ӑсчахсем пурте пӗр сӑмахпа калаҫма пуҫланӑ тутарсем Атӑлҫи Пулкар тесе. Кайран ӗнтӗ вӑхӑт иртсе кайсассӑн леш Сталин вилсессӗн тутарсем вӗсем леш ӑсчахӗсем пурте вӗт ну унта чӑн-чӑн ҫак историне тӗпчекеннисем нумай. Хӑйсен Кыпчак тутар тенине тоже ҫӗклеме пуҫланӑ. Ҫавӑнтах вӗсем хӑш-пӗрисем хӑйсем Чингисхан монгол мӗннисем теҫҫӗ. Унта виҫӗ юхӑм. А хальхи мӗнсем ӗнтӗ? А йӑлтах тӗрӗс пуль вӑл. Тӗрӗсех пуль. Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Мӗншӗн тесен пӗр пайӗ... Хутӑшса кайса пӗр пайӗ тутарсемпе. Вон пирӗн тӗслӗхрен илсен, пирӗн ҫине леш Гитлер тапӑнсассӑн, пире хирӗҫ мӗн чул Европа государствисем. Но кайран уже вӑхӑт иртсе кайсан ҫав халӑхсем вӗт вӗсем айӑплӑ мар. А тутарсен монгол мӗнни вӑл пулса иртнӗ темиҫе ҫӗр ҫул каялла. Ҫавӑнпа пирӗн тутарсемпе пирӗн халӑх пӗр тӑванлӑх питӗ нумай. Владимир Николаевич, ҫак кӗнекесенче пуҫтарнӑ ӑста нумай пулӑшнӑ пуль. Ҫав шухӑша эсир кандидат диссертацийӗн шухӑшне хӳтӗлемешкӗн, ӗнентермешкӗн. Унта вӗт-ха ӑсчахсен комиссийӗ ҫак сире степень паракан, ӑслӑх степенӗ паракан комисси, унта питӗ вӗт-ха чӑкӑлтӑш ҫынсемех лараҫҫӗ пулӗ, нумай пӗлекен, ӑслӑ-тӑнлӑ, паллах ӗнтӗ кун пирки иккӗленни те ҫук. Ну, эпӗ ӗнтӗ чи малтан тав тӑвасшӑн гуманитари институтӗн ӑсчахӗсем, ертӳҫисем. Ӑсем халь ӗҫле пуҫларӗҫ тутар ученӑсемпе пӗрле пӗр культура ҫӗклес тесе. Халь пайлани пӗтрӗ, эпир пӗрле ӗҫлепӗр. Ҫак пӗрле ӗҫлени пире пулӑшӗ, мана даже пулӑшрӗ хамӑн халӑх сувар, чӑваш пӗр халӑх тесе кандидатскине хӳтӗленме те пулӑшрӗ. Чӑрмавсем пулмарӗҫ-и? Нимле чӑрман та пулмарӗ. Тата тутар ученӑйсем даже рецензи ҫырса пачӗҫ, чӑваш ученӑйсем рецензи парӗҫ, ҫармӑс ученӑйсем рецензисем ҫырса пачӗҫ. Пӗрле ҫав халӑх, ҫак ҫӗршыва кӗнӗ халӑх ученӑйсем пурте мана пулӑшрӗҫ теме те юрать. Тепӗр енчен илсессӗн, ку ӗнтӗ ҫӗнӗ шухӑш та мар, тӳрӗпе каласассӑн. Ӑна хальччен каланӑ историксем те, литературӑра та пулнӑ вӑл пирӗн. Анчах кунта сан ӗҫӳнте ҫӗнни мӗн пулчӗ? Ҫӗнни, мӗнле калас ӗнтӗ, эпир на ҫынсем, ученӑйсем туса пынӑ ӗҫе ҫӗнӗрен туртса кӑлартӑмӑр. Халь законпа регистрировать тума май пулчӗ. Сувар, суваш, чӑваш пӗр халӑх тесе, чӗлхи пӗр тесе ҫак ҫӗнни регистрировать тӑвайрӑмӑр. Госстат Россия регистрировать туса пачӗ. Халь ӗнтӗ сувар переписӗнче хоть сувар, хоть чӑваш пӗр халӑх пек каять. Ҫакна эпир тума пултараймрӑмӑр. Ҫакӑн пирки темле иккӗленӳ ҫӳрет халӑхра, илтӗнет. Эпир кун пек пайланса каймӑпӑр-и? Пӗрисем перепись вӑхӑтӗнче сӑвар ят ҫыртарӗҫ те чӑвашсен йышӗ чакмӗ теҫҫӗ. Эсир мӗнле хуравланӑ пултӑр ҫак ыйту ҫине? Ку законпа пире пӗрлештерет. Сувар тени чӑваш халӑхӗн субъектнӑсӗ ҫав кӑна. Ах, ҫывхарать перпиҫ. Халӑха йышне шута илеҫҫӗ. Пӗрисем, паллах, чӑваш тесе ҫыртараҫҫӗ. Теприсем эсир, сӑмахран, сӑвар тесе ҫыртаратӑр. Вара сирӗн шухӑш хыҫҫӑн каякансем чӑваш йышне чакармӗҫ-и? Наоборот, пӗр халӑх. Законпа пӗр халӑх. Пӗр халӑх тесе йышӑнаҫҫӗ-и ӑна? Йышӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫавӑн пек йышӑнса пырать. Субъектность. Вот мӗне мордвасен пур эрзя, мокшӑ, шокшӑ. Вӗсем пӗр халӑх. Ку та ҫавах пӗр халӑх. Ӑна пайлама юрамасть. Халь ыйтусене хурав парса хӑварар-и, мӗншӗн тесен пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пӗр сӑмахпа. Юрий Ионалич, ыйтӑвӑрсене хуравлӑр-ха хӑвӑрӑнне. Мӗнле пирӗн халӑхӑн мӗнле ӗлӗкхи хуласем? Асӑнса тухӑр-ха. Мӗнле пирӗн Сувар, Булгар, Биляр, Сарӑту, кайран тата леш Атӑлҫи ҫинче даже Тербент. Тепӗр ыйту ҫине хурав тархасшӑн. Тепӗр ыйту. Так. Владимир Николаевич, хӑвӑр ыйту ҫине мӗншӗн тесен вӑхӑт юлмарӗ пирӗн. Эпӗ ӗнтӗ каларӑм ӗнтӗ, мӗншӗн тесен Сувар халӑх ячӗ, Булгар ҫӗршыв ячӗ. Ҫавӑ кӑна, ҫакна кӑна каласшӑн эпӗ. Ӑнланмалла. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сиртен хурав кӗтсе илеймерӗмӗр. Шел, парнисене, ҫакӑн пек чаплӑ парнесене сирӗн пата ҫитереймерӗмӗр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.